W rolach głównych scenariusz reżyseria w kręgu tajemnicy. Muszę najpierw znaleźć wszystkich innych. Zaczekaj. Dobrze, że jesteś. Christopher zniknął. Uciekł. Jak to się stało? Gdzie byliście? Przy kręgach na polu za wzgórzem. Kiedy się pojawiły? Nie wiem. Christopher mnie tam zaprowadził. Powiedział, że znaczą trzeba jechać. Kto ma jechać? Słucham. Christopher wymknął się spod kontroli. Przecież miał nadajnik. Wyrwał sobie sztuczny ząb, w którym ukryliśmy chipa. Wiedziałem, że to się nie uda. Mówił coś? Że muszą jechać 12 sierpnia. Zaraz tam będę. Castaneda, jesteś wolny. Ogłuchłeś? Musisz zwolnić miejsce. Wynocha. Nie pobyłeś tu długo. Następny. Strzeż się. Oni nie odpuszczą. Robimy, jak ustaliliśmy. Jeśli to guz, to nie urósł przez 3 lata. Widać, nie było ci tu źle. Na pewno nie dostałeś wcześniej kulki? Może to tylko narośl kostna, co by wyjaśniało twoje migreny. Ale przestań walić głową w mur. Następny.
Montez, lieutenant. Proszę wsiadać, poruczniku. Musimy porozmawiać w cztery oczy. Za tym samochodem. Po co tu przyszliśmy? Zaraz ci wyjaśnię. Ale najpierw mi powiedz. Nie mogłeś żyć sobie spokojnie jak wszyscy? Popełniasz duży błąd. To ty popełniłeś błąd, ale to już koniec. Rzuć broń. Castaneda zasłużył na wolność. Siedział za porwanie, którego nie dokonał. I jeszcze miał mnie zabić, prawda? Ręce do góry. Na kolana. Ja też cię o coś spytam. Klękaj. Twój ojciec zabił moją matkę. Teraz on straci syna. Stój! Dlaczego to zrobił? Nie wiem, o czym mówisz. Trudno. Zaczekaj, błagam cię. Moja matka też błagała. Miałem wtedy 10 lat. Pomyśl o moim synu. Potrzebuję ojca. Ja też go potrzebowałem. Błagam cię, przestań. Czekałem na to 25 lat. Mój ojciec darował ci życie. Mogli cię zabić. Nie zrobili tego. Dlaczego mnie oszczędzili? Mów. Nie wiem. Przysięgam, że nie wiem. Widzisz, jak to jest patrzeć śmierci w oczy? Zabiję cię, dupku. Świadkowie widzieli Christophera Leroux w pobliżu szpitala. Co pani robi? Usiłuję zrozumieć sens tych przekazów. Trzeba umieć czytać znaki. Jeśli zwracali się do dzieci, Manon mówiła, jesteśmy ich dziećmi.
12 sierpnia. Musimy się odnaleźć. Jesteśmy ich dziećmi. Musimy się odnaleźć. 12 sierpnia. Żeby odjechać. Jesteśmy ich dziećmi. Musimy się odnaleźć 12 sierpnia, żeby odjechać. Odwiedzimy tatę w szpitalu. Ale nie mów więcej, że gdzieś odjedziesz. 6-letni chłopcy tak nie mówią. Rozumiesz? Tak, mamo. Jeśli ktoś nas zobaczy, powiemy, że idziemy na spacer, bo cię boli głowa. Chodź. Wejdź. Jak się czujesz? Dobrze. Lekarze mówią, że z tego wyjdę. Wkrótce zacznę wstawać. Jak tam, mój mały? Zabili go. Kogo, synku? Zabili go. Chcę stąd jechać. Miałeś tak nie mówić. Obiecałeś mi. Zabili mojego tatę. Luka, zaczekaj. Gdzie jesteś? Szuka pani małego chłopca? Widział go pan? Jakiś mężczyzna wziął go za rękę i odeszli. Jak wyglądał? Młody. Dziwnie patrzył, ale nie zdążyłem się przyjrzeć. Uprzedzałem cię, że jeśli narazisz naszego syna na najmniejsze niebezpieczeństwo, porwałaś go? Ukryłaś gdzieś, żeby z nim wyjechać? Przysięgam, że nie. Odszedł z kimś. Gdzie byliście? W szpitalu. Coś ty robiła w szpitalu. Puść mnie. Oszalałeś? Chcę odnaleźć syna. Jeszcze nie pojąłeś? Luka nie jest twoim synem. Kłamiesz, dziwko. Nienawidzę cię. Luka to mój syn. Nieprawda. Jest inny. Jak myślisz, dlaczego zniknął? Nie wiesz, co mówisz. Powtórz jeszcze raz te bzdury, to cię zabije.
Mon fils a disparu. Mój syn został porwany. Il a été enlevé. Je sais, François. Wiem. Tu sais aussi qu'il a A enlevé wiesz, kto go porwał? ton petit ami Christopher. Ten twój Christopher, Que tu es l'idée którego zachciało ci się uwalniać. Świadkowie widzieli go w szpitalu. Lâche-moi. Puść mnie, to boli. Je te jure que si on retrouve pas mon Jeśli fils, mój syn się nie odnajdzie, ty za to odpowiesz. tu sais pas qui ils sont. Nie zdajesz sobie sprawy, kim oni są. Courcelles, Courcelles, Christopher. Christopher i inni. Ce sont des fils To d'aliens. synowie kosmitów. Ils ne sont plus humains. Nie są ludźmi. Tu peux savoir ça. Skąd możesz wiedzieć? Mais ça fait des années qu'on les Badamy to od étudie. lat. C'est pour ça qu'ils se font. Nie bez powodu dali się porwać. Et toi, tu débarques. A ty wchodzisz nam w drogę Tu débarques là. i wszystko Sans rien savoir du rozwalasz. tout. Et tu fous tout. Mais qu'est-ce que vous faites dans ce bureau? Co pan tu robi? Je vous prie de Proszę sortir stąd wyjść. immédiatement. J'espère pour toi. Módl się, żeby Luka się odnalazł. Sortez, j'ai dit. Proszę wyjść. Mais il est complètement dingue. Zwariował. Qu'est-ce qu'il voulait? Czego chciał? Accusé de la disparition. Oskarżył mnie o porwanie syna. Vous avez des indices? Macie jakiś trop? Nie, Mais c'est la loi des séries. ale to czarna seria. Jeanne Laborde, votre hôtesse de Tę stewardessę Jeanne Laborde Elle vient de se faire agresser właśnie chez elle. napadnięto w domu. Qu'est-ce qui s'est passé, madame? Co tu się wydarzyło? Vous avez vu votre Widziała hôtesse? pani napastnika? Qui est-ce, Jeanne? Kto na panią napadł? Qui a tenté de vous tuer? C'est Simon. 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 Jaki Quel Simon? Simon? Simon Castaneda. Simon Castaneda. Vous connaissez Simon Zna go Castaneda? pani? Je vous ai menti. Był moim kochankiem. Il était avec moi dans la Leciał c'est ze mon mną. petit ami. C'est moi qui l'avais fait mourir. Ukryłam go w samolocie. Mówi kapitan. Proszę zapiąć pasy. Wchodzimy w obszar turbulencji. Faut que j'y aille. Muszę iść. Attends-moi ici, je viendrai te dire quand tu Zaczekaj pourras tutaj. sortir. Powiem ci, kiedy będziesz mógł wyjść. Pourquoi vous nous avez rien dit Dlaczego au sujet pani de o nim nie Castaneda? wspomniała? Parce qu'après ce vol, il est devenu fou. Po tym locie zwariował. Pendant des années, il m'a Prześladował mnie latami. Il était fou de moi. Qu'est-ce qu'il voulait? Czego chciał? Pourquoi il vous a agressé? Dlaczego panią zaatakował? Il était survolté. Koniecznie chciał ją Il voulait la odnaleźć. retrouver. Retrouver qui? Kogo? Il voulait retrouver qui? Proszę nam powiedzieć. Notre fille. Naszą córkę.
Je l'ai abandonnée à sa naissance. Porzuciłam ją po urodzeniu. Nie byłam w stanie sama jej wychowywać. On służył w wojsku. Vous savez où est cet enfant? Wie pani, gdzie ona jest? Je sais même pas comment elle s'appelle. Nawet nie wiem, jak się nazywa. Elle aurait quel âge? Ile ma teraz lat? Elle aurait 18 ans. Za dans 3 3 dni skończy 18. 18 ans dans 3 jours. Je les connais pas, je suis née sous X. 18 ans dans 3 jours. Votre fille s'appelle Pani Julie. córka nazywa się Julie. Elle est dans la région. Mieszka teraz w schronisku, À w l'auberge de Cassis. jeunesse de Cassis. Mais comment vous pouvez la Skąd pani ją zna? Je l'ai rencontrée. Spotkałam ją. Mon Dieu, comment est-ce possible? Jak to możliwe? Cette médaille. Ten wisiorek. Je l'ai trouvé, c'est... Znalazłam go w samolocie. C'est fini. I już po wszystkim. Tout est fini. Vous avez vu? Widziała pani? To cud. Nous sommes vivants. Żyjemy. Jamais je n'oublierai ce Nigdy moment. nie zapomnę tej chwili. Viens, assieds-toi. C'est à vous? To pani? Merci. Tak. Vous avez vu ce qui s'est Dziękuję. passé? C'est incroyable, n'est-ce pas? Widziała pani, co się Je stało? crois qu'on To s'en souviendra nieprawdopodobne. toute notre vie. Zapamiętamy to na całe życie. Tenez, je vous le donne. Proszę to wziąć na pamiątkę. Souvenir. Je m'appelle Anne. Jestem Ann. Merci, Anne. Dziękuję. Cette femme. Ta kobieta Cette femme était ma mère. to była moja matka. Je suis comme eux. Ja też do nich należę. Je suis l'une d'entre eux. Jesteśmy ich dziećmi. Nous sommes leurs enfants. Nous devons nous retrouver. Musimy się odnaleźć. Mais qui? Kogo devez-vous retrouver? musi pani odnaleźć? Votre fille. Pani córkę. Nous sommes pareils. Jesteśmy podobne. Qu'est-ce que ça veut dire, Co ça, to que vous znaczy? êtes pareil? Ça veut dire qu'elle Że risque de ona disparaître. też może zniknąć. Elle a filé. Uciekła. Bah où, je ne sais pas. Nie wiem dokąd. Elle a dit aussi que sa Powiedziała, mère était dans że jej l'avion. matka też była w samolocie. Xavier, Xavier, tu m'entends? słyszysz mnie? Oh, c'est pas vrai. La mère de qui était dans la... Czyja matka była w samolocie? La mère de qui était Pytam, dans la... czyja? La mère de votre sœur. Pańskiej siostry.
Cześć. Qu'est-ce que vous faites là? Co pan tu robi? Je vous connais pas. Nie znam pana. Jesteś bardzo ładna. Cieszę się, że wyszedłem. Sorti d'où? Skąd? Z więzienia. Laissez-moi, lâchez-moi. Proszę mnie puścić. Mais qu'est-ce que vous me voulez? Czego pan chce? Musiałem cię odnaleźć. Głos mnie tu doprowadził. Jaki głos? Głos, który kazał mi cię szukać. Pan zwariował. Zobaczyłem cię i wiedziałem, że to ty. Pourquoi moi? Laissez-moi. Niech pan mnie puści. Cicho. Nie bój się. Nic ci nie zrobię. Mais je vous ai vu hier. Widziałam panią wczoraj. C'est qui ce mec? Co to za typ? Qu'est-ce qu'il me voulait? Czego chciał? Jestem twoim ojcem. To ja doprowadziłem go do ciebie. Musieliśmy się odnaleźć. Jesteś córką nie tylko tego człowieka. Je suis quoi? A czyją? Także moją. Jesteście ludźmi, ale też jednymi z nas. Przyjedziemy po was. Macie spotkanie. Rendez-vous avec qui? Z kim? Z nami. Mais c'est qui vous? A kim wy jesteście? Waszymi rodzicami. Musimy ocalić nasz lud. Wy nas uratujecie. Mais sauver qui? Jakich nas? Nie budź go. Allô? Tu, Xavier. Gdzie jesteś? Wypuścili cię? Gdzie jesteś? J'ai retrouvé. Odnalazłam Kastanedę. Musicie uciekać. Wojsko was szuka. Où est-ce qu'on va comme ça? Dokąd idziemy? Une ancienne abbaye. W pobliżu jest stare opactwo. Znasz je? Non. Nie, Je sais qu'elle existe. ale wiem, gdzie jest. Świetnie. Il nous a menti. Okłamał nas wszystkich. Il nous a menti à tous. Je sais, Wiemy. je sais. Ton père est un homme. Twój ojciec jest niezwykłym człowiekiem, ale ma swoje wady. Ton heure est venue. Teraz garçon. pora na ciebie. C'est à toi de Musisz prendre. przejąć dowództwo, C'est à toi de pokazać mu, kim jesteś. Depuis quand tu le sais? Od dawna wiesz? O czym mówisz? Est-ce que t'as oublié de me dire? O tym, Et puis, o czym zawsze zapominałeś mi powiedzieć. sur les origines de ta chère O petite- pochodzeniu twojej ukochanej córeczki. Kocham was oboje tak samo. Nikogo nie wyróżniałem. Tu m'as embarqué dans une mission Wciągnąłeś qui mnie w trahissait coś, czemu sam się sprzeniewierzyłeś. toi-même. Passé toute ta Całe swoje zasrane życie maskowałeś skutki zdrady. Nie rozumiem, o co ci chodzi. de ta trahison. O twój romans. Quand est-ce que t'as Kiedy découvert odkryłeś, ça? że jej matka ma implant? Jeszcze nim zaszła w ciążę.
Ale nie wiedzieliśmy wtedy, co on oznacza. To ty usunąłeś jej nazwisko z listy pasażerów? Oczywiście. I to przez nią kazałeś zabić żonę Rogera. Nieważne, co mogła ujawnić, byle nie tykała twojej córki. Majer o mało przez to nie zabił mnie. Przyłożył mi pistolet do głowy. Przykro mi. Laura nie wie, kim jest. Nigdy nie miała z nimi kontaktu. Nie zna ich języka. Przetrzymuje mojego syna. Zdaniem policji porwał go Christopher Leroux. Zapominasz, kim oni są. Co o nich wiemy? Stanowią prawdziwe zagrożenie. Nie rób nic przeciwko niej. Całe życie ją chroniłeś. Je dirais même que t'as passé toute ta vie à la protéger. Opactwo jak trzeba. Pewnie zaraz ujrzymy mnichów. Wątpię. Od 100 lat jest puste. To się okaże. Nawet Bóg stąd uciekł. Ale ktoś tu jest. Lucas. Christopher. Nie do wiary. Ja cię tu doprowadziłem. C'est toi. C'est cool. Czułam, że się jeszcze Sentez bien qu'on se zobaczymy. reverrait. Czułaś? Znasz tego chłopaka? Wiedziałaś, że oni tu są? Enfin, pas consciemment. Tylko podświadomie. To jak ten mały cię tu doprowadził? Je vous expliquerai. Wyjaśnię panu. Promettez-moi de ne pas bouger de cette Ale teraz nie ruszajcie się stąd. Dobra. Gdzie jest bar? Cieszę się, że cię widzę. Qu'est-ce qu'il me voulait, les militaires? O co chodziło wojskowym? Wiedzą, że odnalazłaś kastanetę. Passager clandestin. To on był pasażerem na gapę. Julie to córka jego stewardesy, Jeanne Laborde.
Jak na niego trafiłaś? J'ai aussi retrouvé Christopher. Odnalazłam et też Lucas. Christophera i Luca. Son sains et saufs, ils sont dans l'ancienne Są w abbaye. opactwie. Tu savais qu'ils étaient là? Skąd wiedziałaś? Nous sommes retrouvés naturellement. Odnaleźliśmy się bez trudu. Comme Castaneda. Złożyłam w całość wszystkie wiadomości i odkryłam tajemnicę. J'ai mis tous les Dzieci messages ludzi z comptables implantami przyciągają się wzajemnie, rozpoznają się. Są zaprogramowane tak, Les enfants d'implantation żeby sont się naturels. odnaleźć. Ils se reconnaissent et sont programmés pour se retrouver. Aucun être humain. Ludzi nie da się zaprogramować. Nous ne sommes plus tous. My nie jesteśmy jak inni ludzie. Nous? My? Je suis l'un d'eux. Jestem jedną z nich. Ma mère était dans l'avion. Mama była w samolocie. Elle aussi, c'est une implante. Ma implant. C'est pour ça qu'elle m'a laissée. Dlatego mnie zostawiła. C'est ça que mon père et A elle ne tata voulaient pas nie que je chciał, fasse. żebym ją odnalazła. Je suis pas humaine. Nie jestem ludzką istotą. J'appartiens à une autre espèce. Należę do innego gatunku. J'ai peur. Boję się. Ça y est. J'ai l'impression de vivre un rêve. Mam wrażenie, że to sen, Ou un cauchemar. a raczej koszmar. C'est que j'ai compris en tôle. Wiesz, że przez ciebie gniłem w więzieniu? Je sais. Wiem. Et t'étais où, toi? Gdzie wtedy byłeś? J'étais prisonnier. Też mnie więziono. Ah oui. Tak? Et où ça? Gdzie? Je sais pas. Nie wiem. Pourquoi t'as enlevé le petit et tu Czemu l'as mis porwałeś ici? małego i sprowadziłeś tutaj? Parce qu'on a rendez-vous. Mamy spotkanie. Bah oui, t'as rendez-vous à ton W âge, toi. twoim wieku ma się spotkania? Tak, odlatujemy. Niby dokąd? Chez nous. Na naszą planetę. C'est ça, ouais, dans les Akurat. étoiles. Tu veux partir, toi aussi? Ty też chcesz lecieć? Bah oui. Tak. Je me suis toujours demandé ce que Zawsze myślałam, co ja tu robię. Ma mère m'a abandonnée. Mama mnie Faut porzuciła. dire ça. Nie mów T'as tak. pas vraiment eu le choix. Nie miała wyboru. Julie doit venir. Julie musi lecieć. Jest naszą siostrą. Non, ça suffit, les conneries, hein. Dosyć tych bzdur. Odwiozę cię do matki, smarkaczu. Przestań. Castaneda, puść go. C'est bon. Żartowałem. Tęsknię do mamy. Et ça veut partir dans les I tak i étoiles. chcę lecieć na inną planetę. On va se débrouiller. pour Postaram que się, żebyś zobaczył mamę. Mais d'abord, il faut que tu me Ale dises najpierw mi powiedz, ce que tu sais sur co ton wiesz o tym spotkaniu. Ils vont venir. Przyjadą po nas. Nous devons nous rassembler. Musimy być razem. Qui, nous? Ile nas Combien jest? sommes-nous? Nous sommes 17. 17. Tu sais où ils sont les Wiesz, gdzie są inni? Non. Ils essaient de nous Próbują parler. do nas mówić, ale nie mogą. Il faut que je sois au rendez-vous. Muszą przybyć na spotkanie. Et ce rendez-vous? Gdzie ono Tu ma sais où il być? doit avoir lieu? Facile. Nie wiem. Jestem zmęczony. Viens, tu vas dormir. Musisz się przespać. Tu t'appelles comment? Jak się nazywasz? Nous n'avons pas de nom. Nie mamy imion, bo nie mamy już ciał. Demande-lui pourquoi. Spytaj dlaczego. Pourquoi? Dlaczego? Parce que nous sommes Wskutek devenus katastrofy staliśmy się à duchami. la suite de la catastrophe.
Quelle catastrophe? Jakiej katastrofy? Przed tysiącami lat wyczerpaliśmy zasoby naszej planety. Aby przeżyć, ulegliśmy stopniowej mutacji. Demande-lui comment Spytaj, jak trafili na Ziemię. Comment êtes-vous Jak sur trafiliście na Ziemię? Nasze duchy błądziły w kosmosie, aż znalazły schronienie. L'avion. Samolot. Zamieszkaliśmy w ludzkich ciałach. Et nous, on est quoi là-dedans? A kim my jesteśmy? Dziećmi, które przywrócą życie naszemu ludowi. Comment? Jak? Pojedziecie do nas. W kontakcie z wami odzyskamy nasze ciała. Musicie nas uratować. Po to przyszliście na świat. Mais comment partir? Jak tam dotrzemy? Otrzymacie wiadomość w sprawie miejsca spotkania. Qu'est-ce que vous avez à me Co regarder tak na mnie patrzycie? Planeta informuje obywateli, a nie pomaga uciekinierom. Vous savez bien que c'est To nie są zwykli uciekinierzy, tylko odmienni ludzie. différent. Jak to odmienni? C'est vous, c'est moi. To ja jestem specjalistą od zjawisk paranormalnych. Czy pan? Ilu ich jest? Pour l'instant. Na razie 4. Et d'après le petit Lucas, Ale ma c'est być 17. Tyle, ile dzieci exactement le mieli nombre pasażerowie d'enfants parmi les samolotu. passagers du vol 173. Je ne comprends pas ce que fait Lucas. Nie rozumiem, co Luka robi wśród nich. Czy to ważne? Il faut les aider, c'est tout. Trzeba im pomóc i tyle. Je veux bien demander des moyens. Poproszę o wsparcie, ale planeta nie może finansować ucieczki dziecka. Et où comptez-vous aller? Dokąd chcecie jechać? Parle d'un rendez-vous qui aurait Mówili lieu o le 12 août. spotkaniu 12 sierpnia. Z kim? Est-ce que je peux compter sur vous? Mogę na pana liczyć? Où sont-ils? Gdzie oni są? Vous saurez le moment venu. Dowie się pan w stosownej chwili. J'ai vu votre fils. Widziałem pani syna. Ma się dobrze. Il va bien. Il est où? Gdzie on jest? Avec Laure. Z Laurą. En sécurité. Avec Laure. Ale dlaczego? Mais pourquoi? Je dois le voir. Muszę go Il zobaczyć. faut que je voie mon fils. Écoutez, je sais que Lucas est différent. Wiem, że Luka jest inny. Qu'il a des capacités Ma mentales hors du commun. nadnaturalne zdolności. Seulement, on voudrait comprendre pourquoi les Chcemy enfants zrozumieć, disparaissent. czemu takie dzieci znikają. disparaissent. Nie chcę, żeby zniknął. Je veux récupérer mon fils. Chcę go Alors odzyskać. dites-moi qui est son véritable Więc père. proszę powiedzieć, kto jest jego prawdziwym ojcem. Ça ne me regarde pas. Nie pańska sprawa. Comptez le ramener à l'homme qui vous a Chce fait go ça. pani zwrócić komuś, kto pani to zrobił? C'est son père. To jego ojciec. Continuez de l'affirmer. Mówiąc tak, Ça vous évitera de... przynajmniej uniknie pani kolejnych ciosów. J'ai peur. Boję się. Lucas dit que Luka son mówi, że véritable jego prawdziwy père ojciec est un être qui żyje vient de Lorenzo. w ciele Lorenza. Vous allez bientôt revoir votre Wkrótce zobaczy pani syna. fils. Confiance, Erika. Mon général? Panie generale, pan Jérôme z ministerstwa. Bien. Bureau du général. Do biura generała. Vous voulez bien me suivre? Proszę za mną. Program STAR powstał 25 lat temu. Tyle czasu Ministerstwo Obrony przydzielało wam środki.
Miliony euro poszły na najnowocześniejszy sprzęt badawczy. I jaki jest wynik? Stwierdziliśmy istnienie nosicieli implantów. Mówię o bezpieczeństwie narodowym. Tu chodzi o zagrożenie globalne. Proszę dowieść, że nie jest to czysta fantazja. Trzy dni dzielą nas od ważnej operacji. Nie może pan teraz przerwać naszej misji. Dam panu nawet 5 dni, ale nie kieruje pan już programem STAR. Od tej chwili dowodzenie przejmuje pański syn. Syn zdradza ojca. Tak bywa. Ale ty pogwałciłeś także hierarchię służbową. Mam to gdzieś. Liczysz na poparcie cywilów? Pokażemy im niedługo rzeczywiste efekty. I obaj skończymy przed sądem wojskowym. Teraz ja decyduję. Kieruję programem STAR. Koniec odcinka 10. Opracowanie Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Tekst Małgorzata Ryst. Czytał Maciej Gudowski.